Vula bevalile, ngithi ngicaca bekhumile, angithi tinkubile ngilechuma netemabullet usinesa legcweleke wona ngengithinze yami wallet njengema-packs akubuye ema-ex ngiwahlipite ngemalet lenzaba ngiyayideka ketukwe emaphalet ngithi ngiyawabheka njengawotitini. Eyi, ungangithathi serious, angisoli cause awunanto netanda plus newethi iyakhawunta nawuzama kungithatha ngiyakufomisa ungelo ngigangele ngihambise ematakini ngiyakupahlisa wala kungivuma ulithayima lelibalekela kondla wancunga tasephiyeli ar umtimba tiyawunyakatisa tikuphendula sihlahla ngase kufika umoya bangibita umzayoni umoya-ke ulalala phela-ke kafukela nangiya-ke estudio-ke emine-ke ngiyafukela lelithemba liyaphelela wala kungivuma ulithayima lelibalekela kondla wancunga tasephiyeli ar umtimba tiyawunyakatisa tikuphendula sihlahla ngase kufika umoya bangibita umzayoni umoya-ke ulalala phela-ke kafukela nangiya-ke estudio-ke emine-ke ngiyafukela nelithemba liyaphelela usibhane ekhula mase ngishaya iveni ekhulu ngiyancoba ngifuna inala usekhal 1 2 3 mangidestroya likhula phela liye enhloko kunokulishisa emavesi asetulu ahayi kulevel kwamele kungikhokhele ngilapha izinto sungidosele umthwalo welikhehla usebhokweni ngibathe kalingena emotweni licabanga ukuthi nginalilokha kanasilo sivalo mina kangikhulekeli-ke ngingena naso anginalo nelivalo heyi. Ngesathi sivalo sivalo ungamnokhu bomlokha yabona weru blinding nami keep that in your mind hope you not deaf ungiva kahle lahle la kufika imane la kujika imani buka ama-line without inhlamba lekiphantsha sengithi fuck suka ama-nine without inhlamba bheke line attack isidlani king buck ngiphethe bo nabo yabo labo mabo bafana bami nalex etokhala sami siyawinisa style sami babane bathi siyadlisa jamani phela umoya ngifake spirit ekufeni ngi-accept i-defeat wejikela meni ufikela meni unesikhathi ekukhala will wash phela mina I'm not a bully netibe ngitshola nathuli fan mangibuya lethi sivalo angingazivuli after yethi kusuka lifuli nethi ngene naso sivalo ngingasiphula qala khuluma ngathuli noma sengithi angaculi at some stage childish lokwankulu ihlezi ancisha ngicisha ngadelule yavala emathanga ngawavule ngasidimanda kanjalo kuthuli sengiyibhuli kanje manje fishes wishes dishes better be ready soon cause I'm in noon after bar after college race wathi angiringe ivari angidinga ikaru wrong angidinga ibhari making ne-delivery ngibethelene eCalvary angithi ikhotha le ikhotha kole.